Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра Акатуй кӗрлет. Ял ӗҫченӗсем ҫут ҫанталӑка тав туса тыр-пула ӑнӑҫлӑ ӳстерме ыйтаҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн пӗрремӗш кӑтартӑвӗсем хатӗр. Паян РСФСР халӑх артисчӗ Нина Яковлева 75 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫак сумлӑ юбилей тӗлне курав уҫӑлчӗ. Коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӳсӗҫ. Хаксем пирки правительство членӗсемпе эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Конкурентлӑ политика тата тарифсемпе ӗҫлекен патшалӑх службин пуҫлӑхӗ Альбина Егорова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енре тарифсем пӗр хутчен, утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫеҫ ӳсӗҫ. Республикӑра ӑшӑ шыв тата электроэнерги 9 процента яхӑн, сивӗ шыв 12 процента яхӑн ӳсӗ. Чӑваш Енри коммуналлӑ пулӑшу хакӗсене федерацин тарифсемпе ӗҫлекен служби индекса кура йӗркелет. Хаксен улшӑнӑвӗ кашни муниципалитетра тӗрлӗрен пулӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе Лапсар ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем республикӑрипе танлаштарсан кӑштах пысӑкрах пулнипе кӑмӑлсӑр. Альбина Егорова Чӑваш Республикинче тарифсем федерацин Атӑлҫи округӗнчи регионсемпе танлаштарсан пӗчӗк пулнине палӑртрӗ. Ҫакна Чӑвашстат та ҫирӗплетет. Пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесене малашне субсидипе пулӑшӗҫ. Кӑҫал ӑна валли республика хыснинчен 273 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 21% ытларах. Кӑҫал ҫӑмӑллӑхпа кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗччен 16 пин яхӑн ҫемье усӑ курнӑ ӗнтӗ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтересси чи кӑткӑс ыйту. Ку енӗпе лару-тӑру республикӑра лӑпкӑ. Чӑваш Енри халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх службин ертӳҫин ӗҫне вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Наталья Тараканова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш тӗлне республикӑра 4000 ытла ҫынна ӗҫсӗр ларакансен шутне кӗртнӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗпе илсен кӑтарту пӗчӗк. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫсӗрлӗхе чакарассипе малалла та ҫине тӑрса ӗҫлеме каларӗ. Шупашкар портӗнчен Атӑл леш енне илсе ҫитерекен юханшыв трамвайӗсем ҫӳреме пуҫланӑ. Халӗ пляжа тата Сосновкӑна кӗске вӑхӑтра ҫитме май пур. Карапсем кашни кун виҫӗ хут ҫула тухаҫҫӗ. Канмалли кунсенче тӑватӑ хутчен. Ирхи ултӑ сехет ҫурӑран пуҫласа каҫхи ҫиччӗччен ҫынсене Атӑл леш енне илсе ҫӳрӗҫ. Хальлӗхе кашни рейса ултӑ-сакӑр ҫын кӑна килет. Ахӑртнех ҫынсем хаксем чакнине пӗлмеҫҫӗ. Бюджетран саплаштарнӑран билет хакӗ халӗ 65 тенкӗ. Ачасен ҫуррине тӳлемелле. Пӗчӗк карапсем хӑрушсӑрлӑх майӗсене пӑхӑнаҫҫӗ. Кашни ҫул вӗсене шыв ҫине юсаса кӑлараҫҫӗ. Тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ҫынсем килччӗр пирӗн пата тесе, теплоходсем пушӑ ан ҫӳреччӗр тесе вӗсене пурне те йӗркеллӗ ӑнлантарса паратпӑр. Хӑйсене мӗнле теплоходсем ҫинче тытмаллине, вӗсем шывра алхасса хӑйсене инкек ан шыраччӑр тесе пурне те йӗркеллӗ ӑнлантарса паратпӑр. Мӗн авалтан ака-суха вӗҫленсен чӑваш халӑхӗ уява пухӑннӑ. Канмалли кунсенче Вӑрнар районӗнче Акатуй кӗрлерӗ. Уяв уҫланки ҫынсен хаваслӑ куллипе, юрри-ташшипе, лара-тӑра пӗлмен шӑпӑрлансен сассипе тулчӗ. Акатуй ӗлӗкренпех хӑйӗн илемӗпе палӑрса тӑнӑ. Ҫакна кӑҫалхи уяв та ҫирӗплетет. Ҫак вӑхӑтрах салтака кайма ят тухнисене ҫӗршыва хӳтӗлеме ӑсатаҫҫӗ. Ай, часси, ҫапас вӑхӑт, ай, ҫитрӗ пуль, ҫитнӗ ай, ял-йышсем. Салтакпа сыв пуллашма, киле чӗрӗ-сывӑ таврӑнма пиллеме пӗтӗм хурӑнташ-тӑванӗ ял-йыш пухӑннӑ. Ҫамрӑксем юрланӑ, ташланӑ. Каччӑ ҫара кайма юрӑхлӑ пулнӑран савӑннӑ. Ҫак кун ывӑлне пиллесе амӑшӗ хулпуҫҫи урлӑ пир ҫыхса янӑ. Лайӑх кайса килмелле пултӑр. Ҫӳрен ҫулта Турӑ пулӑштӑр. Лайӑх пулсан ӳлӗмрен санран парне тӑхӑнмалла пултӑр тенӗ. Сыв пуллашас умӗн пурте салтак ачипе пӗрле ӑна ырӑ сунса сӑра ӗҫнӗ. Вӑрнарсем ламран лама куҫакан йӑла-йӗркене ҫирӗппӗн пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Ҫанталӑкӗ сулхӑнрах пулчӗ пулин те Вӑрнар районӗнчи Акатуй уҫланкинче ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ҫурхи ака-суха ӗҫӗсене чӑн-чӑн хресченле тӑрӑшса пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн ял ҫынни уявра савӑнчӗ. Паянхи уяв чӑн-чӑн пӗтӗм чӑваш халӑхне, Вӑрнар район ҫыннисене, пӗтӗм ялти ӗҫлекен халӑха ҫакӑнта пуҫтарчӗ пулсан, ҫакӑн пек коллектив турӗ пулсан, ӗмӗрех ҫак коллективпа тачӑ ҫыхӑнса туйӑмпа, вӑй-халпа ӗҫлесе малалла пурнӑҫа ҫӗклесе пырасчӗ. Пирӗн ҫавна валли Турӑ вӑй-хал парса пытӑр. Хуҫасен сывлӑхӗсем пулччӑр пире ертсе пыраканнисен, пире вӗсене пӑхӑнса пыраканнисен. Утса пыма вӑй-хал пултӑр, урасем ҫирӗп пулччӑр, алсем вӑйлӑ пулччӑр. Ялсенчи ал ӑстисен пултарулӑхӗпе те паллашрӗҫ Акатуя килнисем. Йывӑҫран ӑсталанӑ савӑт-сапа, чӑваш халӑхӗн тӗрлесе илемлетнӗ ҫи-пуҫӗ, тутлӑ апат-ҫимӗҫ. Уявра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ паттӑрӗсене Хисеп грамотисемпе тата тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Малашне тата та хастартарах пулма ырӑ сунчӗ. Мана питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ тав мана хисеплесе ҫын пек грамота панӑшӑн. Ну, эп хама шутлатӑп, ну, ӗҫленӗ тӑрӑшнӑ ӗмӗрех ӗҫре. Республика Пуҫлӑхӗ пулӑшнипе и райпо хуҫисене пулӑшнипе эпӗ ҫак звание это тивӗҫлӗ пултӑм. Ратӑпа 33 ҫул ӗҫленӗ. Ну, халь парка ӗҫлеме малалла ӗнтӗ, ну, хыҫҫӑн. Ну, мӗн, ялта ачана мӗн кирлӗ пулнӑ, техника юратнӑ. Тимлӗ уйӑрнӑшӑн савӑнатӑп паян. Вӑрнар районӗнчи ӗҫченсен тулли кӑмӑлпа савӑнма сӑлтавӗ те пур. Уй-хирте чуна савӑнтарса тыр-пул ешерет. Ял хуҫалӑх культурисене ытти ҫулхисенчен чылай ытларах лаптӑк ҫинче акса хӑварнӑ. Хресчен ҫакӑнпа кӑна лӑпланса лармасть, ӗҫлемелли пайтах-ха тет. Паянхи куна пин пӗрмӗш утӑ хатӗрлеме Карл Маркс ячӗпе хисепленекен кооперативпа Аш-какай комбиначӗ уҫӑ акционер обществи тухрӗҫ. Вӗсем сакӑрвуншар ҫӗршер гектар ҫулса пӑрахса халь типӗтсе хатӗрлеме пуҫларӗҫ. Ытти хуҫалӑхсем те туртӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех хурт-кӑпшанкӑран тата ҫумсенчен ӗҫлес ӗҫ пур хуҫалӑхсенче те пырать. Ака ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Халӗ тыр-пул, пахча-ҫимӗҫ мӗнле пуласси вара ҫанталӑкран ҫеҫ килет. Мӗн акса хӑварнӑ, мӗн лартса хӑварнӑ, вӗсене ҫак ҫуллахи вӑхӑтра агротехника технологине пӑхса, пӑхса пырас пулать. Ҫумран имҫамсем парас пулать, ҫавнашкалах хурт-кӑпшанкӑран сыхласа хӑварас пулать. Выльӑх апачӗсене хатӗрлемелли тапхӑр пуҫланчӗ. Вырма ӗҫӗсене хатӗрленмелле, комбайнсене ремонт тумалла, кӗрхи ака туса хӑвармалла. Вара кӗркунне тин калама пултаратпӑр, кӑҫалхи ҫул ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем валли мӗнле пулнине. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе Акатуя килнисене какай шӳрпипе, ака пӑттипе тата чӑваш сӑрипе сӑйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Республикинчи професси пӗлӗвӗ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсенчи студентсем валли грантсем парас тӗллевпе указ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Паян вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисенче ҫамрӑк преподавательсем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Уйрӑмах вӗрентӳ тытӑмӗнче мастерсем ҫителӗксӗр. Ытларахӑшӗ пенси ҫулне ҫывхаракансем. Виҫҫӗре яхӑн мастертан виҫӗ ҫултан сахалрах ӗҫлекенсем вара 12% кӑна. Унпа килӗшӳллӗн колледжсемпе техникумсенче вӗренекенсем валли 10 000 тенкӗпе танлашакан 10 грант пама палӑртнӑ. Ӑна тивӗҫес тесен ҫамрӑксен спортра, ӑслӑлӑхра, наука ӗҫӗнче палӑрмалла. Малалла колледжра е техникумра преподавателе е мастера вырнаҫасси пирки ятарлӑ килӗшӳ тумалла. Ҫакӑ колледжсемпе техникумсене ҫамрӑк преподавательсене явӑҫтарма тивӗҫ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн пӗрремӗш кӑтартӑвӗсем паллӑ. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче шкул ачисем географипе тата литературӑпа патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытрӗҫ. Географи предметне кӑҫал 163 вӗренсе тухакан суйланӑ. Вӗсенчен пӗри 100 балл пухнӑ. 20 ытла шкул ачи 80 ытла балл илнӗ. Литературӑна 194 яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ ҫырнӑ. Икӗ ҫын 100 балл пухнӑ. Тӑватӑ ача вара экзамена тытайман. Пӗрлехи патшалӑх экзаменӗ вӑхӑтӗнче йӗркене пӑснӑшӑн икӗ ачана кӑларса янӑ. Пӗтӗмӗшле илсен, асӑннӑ предметсемпе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем кӑҫал ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Пысӑк балл пухнисем пӗлтӗрхинчен нумайрах. Молгород форумра виҫҫӗмӗш ҫул КВН ирттересси йӑлана кӗнӗ. Ҫуллахи кубок ҫӗнтерӳҫине тӑхӑр ушкӑн хушшинче палӑртрӗҫ. Кӑҫал унта чӑваш ҫамрӑкӗсемсӗр пуҫне Хусанти тата Мускаври ушкӑнсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫулран ҫул ушкӑнсем шӳтлесе выляс ӑсталӑха ӳстернине тӳрех палӑртрӗҫ кунта. Акӑ Чуваши КВН ушкӑн нумаях пулмасть Мускаври лигӑра ҫӗнтерсе ҫурма финала тухнӑ. Ытти ҫул вӗсем те Молгородра тупӑшнӑ. Кӑҫал вара хӑна пек килнӗ. Авӑн уйӑхӗнче каччӑсем Раҫҫейри чи пултаруллӑ КВН ушкӑнсемпе пӗрле пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Мускавран килтӗмӗр. Пирӗн валли питӗ лайӑх вылярӑмӑр унта, пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫамрӑксем хушӑра КВН вӑл темле развиваться нумайрах-нумайрах тӑвать. И кашни ҫулӗмпе нумайрах-нумайрах ҫын выляма пуҫлать. Чӑваш ҫӗрӗ ҫине килнӗ хӑнасем ҫак форум питӗ кӑсӑклӑ пулнине тата вӑйӑ уҫӑ сывлӑшра иртни кӑмӑла ҫӗкленине палӑртрӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх ҫуллахи кубока Хусанти дабстеп каччисем тивӗҫрӗҫ. Иккӗмӗш вырӑна Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫамрӑкӗсемпе Хусанти сборная съемной квартиры ушкӑнсем пайларӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑнта Шупашкарти коопераци институчӗн хастарӗсем тата Хусанти Эпатаж ушкӑн. Вӗсем Чӑваш Ене пӗрремӗш хут килнӗ. Мы хотели стать богаче. богаче, но не верили судьбе. А теперь в метро играем на кларнете и трубе. Пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов. Паян РСФСР халӑх артисчӗ Нина Яковлева 75 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Пурнӑҫӗн ытларах пайне тӑван театрне халалланӑ вӑл. Ҫак сумлӑ юбилее артист сцена ҫинче мар, музейра кӗтсе илчӗ. Кунта Нина Михайловнӑн пултарулӑхне халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Нина Яковлева 1940 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енккасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1961 ҫулта Мускаври Луначарский ячӗллӗ театр искусствин институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. 50 ҫул ытла вӑл Чӑваш драма театрӗнче куракансене савӑнтарать, кулянтарать, хавхалантарать. Пирӗн Чӑваш академи драма театрӗнче ҫавӑн пек актрисӑсем пулни пире савӑнтарать. Пирӗн театра ҫӳле ҫӗклет, театра анчах мар, Чӑваш Республикине те ҫӳле ҫӗклет. Наци музейӗнчи курав кун пирки ҫеҫ мар, унӑн чун килнӗҫемӗн пирки те каласа парать. Драма артисчӗ ҫав тери балета килӗштерет иккен, пушӑ вӑхӑтра вара тӗрӗ тӗрлет. Шӑп ҫуралнӑ кунӗнче саламлани вара ӑна ҫав тери тӗлӗнтернӗ. Музейра ӗҫлекенсем мана хӗллех каласа хучӗҫ, ҫавӑн пек выставка тӑвар-ха тесе. Эп шутларӑм, ман юбилейсем ҫак ҫуллахи гастрольсенче артистсем ҫук, театрсем гастрольсенче хам та халь ӗнер кӗҫӗр те ҫӗрле ҫурҫӗр иртсе иккӗре тин килнӗ, икӗ ӗнер икӗ ялта выляса килнӗ. Гастрольте ҫавӑнпа ман юбилейсем яланах кӗркуннене куҫса каяҫҫӗ. Кӗркунне вара музей каларӗ, атьӑр-ха хӑв ҫуралнӑ уйӑхра тӑвар тесе. Вара эп шутлама та пултарайман. Хам ҫуралнӑ уйӑхра ҫеҫ мар, шӑп та шай хам ҫуралнӑ кун уҫӑлать паян. Маншӑн питӗ пысӑк уяв. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.